အင်္ဂုတ္တရနိကာယ စတုက္ကနိပါတ ပါဠိ ပုည္ၺာဘိသန္ဒဝဂ္ဂ အမှတ်စဉ် 4 ဒုတိယ သံဝါသသုတ္တ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave saṃvāsā. Katame cattāro? Savo svāya saddhiṃ saṃvassati, savo deviyā saddhiṃ saṃvassati, devo svāya saddhiṃ saṃvassati, devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Katthañca bhikkhave savo svāya saddhiṃ saṃvassati? Idha bhikkhave sāmiko hoti, pāṇātipātī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, pisūnāvāco, pharusavāco, samphappalāpī, abhijjhālubyāpannacitto, micchādiṭṭhiko, dussīlo, pāpadhammo, misseramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati, akosakaparibhāsako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti, pāṇātipātinī adinnādāyinī, kāmesu micchācārinī, musāvādinī, pisūnāvācā, pharusavācā, samphappalāpinī, abhijjhālunī, byāpannacittā, micchādiṭṭhikā, dussīlā, pāpadhammā, misseramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati, akosakaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave savo svāya saddhiṃ saṃvassati. Katthañca bhikkhave savo deviyā saddhiṃ saṃvassati? Idha bhikkhave sāmiko hoti, pāṇātipātī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, pisūnāvāco, pharusavāco, samphappalāpī, abhijjhālubyāpannacitto, micchādiṭṭhiko, dussīlo, pāpadhammo, misseramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati, akosakaparibhāsako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākhussa hoti, pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, pisūnāya vācāya pativiratā, pharusāya vācāya pativiratā, samphappalāpā pativiratā, anabhijjhālunī, abyāpannacittā, sammādiṭṭhikā, sīlavatī, kalyāṇadhammā, vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati, anakosakaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave savo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Katthañca bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvassati? Idha bhikkhave sāmiko hoti, pāṇātipātā pativirato, adinnādānā pativirato, kāmesu micchācārā pativirato, musāvādā pativirato, pisūnāya vācāya pativirato, pharusāya vācāya pativirato, samphappalāpā pativirato, anabhijjhālu abyāpannacitto, sammādiṭṭhiko, sīlavā kalyāṇadhammo, vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati, anakosakaparibhāsako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākhussa hoti, pāṇātipātinī adinnādāyinī, kāmesu micchācārinī, musāvādinī, pisūnavācā pharusavācā samphappalāpinī, abhijjhālunī byāpannacittā micchādiṭṭhikā, dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhā vattassi, akauṭikaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesumicchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, pisūnāya vācāya paṭivirato, pharusāya vācāya paṭivirato, samphappalāpā paṭivirato, anabhijjhālu abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhā vattassi, anakausakaparibhāsako samaṇabrāhmaṇānaṃ. Ariyāpissa hoti pāṇātipātā paṭiviratā, adinnādānā paṭiviratā, kāmesumicchācārā paṭiviratā, musāvādā paṭiviratā, pisūnāya vācāya paṭiviratā, pharusāya vācāya paṭiviratā, samphappalāpā paṭiviratā, anabhijjhālunī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhā vattassi, anakausikaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro saṃvattāti. Ubho ca honti dussīlā cattariyā paribhāsakā, te honti jhānipateyyo svā saṃvattamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo cattariyo paribhāsako, bhāriyā sīlavatī hoti vadaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāsaro. Bhāriyā hoti dussīlā cattariyā paribhāsikā. Sāpi svā saṃvattati devena patinā saha. Ubho tadā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jhānipateyyo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idaṃ dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmikārminoti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.